Você que chegou ni pai crê que thompen que chengpon jir song song Diphu long first Diphu Literature Festival surih ni ran ko rapho ni pai krepli ani nini ke chok prek jam ka chepati lapen ka chethan chimu majai mek pensi chunno Kechengsi ani men ka chethap lapen parman bangphu bangphi atum ki thik tanga dimalong nang pali pejias phansi bangso Kechengsi Diphu lamet rongaji chengpon lo Lapen ni pai krepli nini ke chokar ni Karbinglong Thomas Council CM pen ajo ki do ana jai mek ingpu pidun si jai mek chengpondo labang so kangpu jai mek long GLF bidisar Karbinglong Thomas Council EM surjo rong phar pen mai chari ponsi Karbinglong Thomas Council CM Dr. Kiliram rong hangal deng pen jai mek ingpu pilo La Sophie Anerlo Chitima Porpen National Writers Meets Ajay Mek Pedusi Tribal Voice in Indian Literature Puat Happy and Pensi Chinki Chithana Jaimek Paduno La So Mailong Dr. Jamuna Bini Penchari Ponsi Lamthe Jaibang Uttara Chakma Tripura Dr. Priya Kerala Hangmiji Hanse Assam Dr. Hiramina Rajasthan Pen Dr. Kamal Kumar Tanti Assam Tum Pensi Athi PKN Pen Lamthe Chipachoy Pono La Sophie Porpai Sirachi de Mapor Pen Puthot Karbinglong Women's Writer Meet Pedosi Karon Hansepi Bidisar GLF Pen Chari Ponsi Contribution of Karbinglong Women Towards Literature Pothepi Pen Chinki Chithan Pedu Thulo La Solong Lamthe Jaibang Pi Manju Teron Pi Manju Hazarika Gita Hansepi Lapen Dr. Kadombini Terang Piatum Pensi Lamthe Jaipono Laso Diphu lamet rongaje long pinangan school open higher secondary ke charli bom asomartum aphantami hirjir kijir kachipati tami pidulu labang solong pinangan karbiang long pen ang tam tokbang hirbang atum tami kachopha teng pen nang chitong tunsi kadukawe bang surihini an ar chitong pon puta onteron chunbang jambili literary foundation pen pachini lapen first Diphu lamet rongaje mate Kechengsi aphong ki pachun pon rong lake Karbinglong Thomas Council akira pensi pichun ponong loputa kachuru pon pedo Diphu lamet rongaje mate Diphu Literature Festival pini ke nini ke choiklo ni thoma farmers ni tum ke denglo labang so chiklo ni phai kreke thom krepli lapen krepho patumi bangene to ba hina hin manal hi ke wang lapen dak pha pangjang ke pha penam school college lo chale ari soi januman ke pha do apose patumi ke deng amai polo pini bangne tum jaime ke chenglo jaime ke chengani badamne tum jaime ke ingpuelo na somai long man ke do Karbinglong Autonomous Council a CM Dr. Tuliram Rohang sar se na chetong do niglo la penalang le input e kanglo labang so phine tum ong do jaime padolo News Report Karbinglong Live